อันนี้ก็เป็นส่วนพาร์ท conversation นะครับอันนี้สามารถเอาไปสอบไปอะไรเงี้ยได้เลยนะครับก็ถามว่า hello เดี๋ยวจะมีฟังจริงๆให้ด้วยนะครับ hello Jonathan Bix สวัสดี Jonathan นะครับสวัสดี Jonathan Bix isn't it ใช่คุณไหมนะครับ isn't it yes that's right ใช่เลย do come in and sit down เข้ามาสิแล้วก็นั่ง do come in and sit down thanks ขอบคุณมาก well เขาบอกJonathan's as ดังที่นะครับ we explain คืออธิบายไปแล้วนะครับ ed ก็คือเป็นช่องที่2 in your letter ในจดหมายของคุณนะครับ in your letter in this part of the interview นะครับในพาร์ทคือในส่วนของนะครับ interview คือการสัมภาษณ์ we like to คือต้องการที่จะ talk through your applications form นะครับ talk through แปลว่าคุยผ่านหรือใช้เป็นสื่อก็คือ applications form อันนี้คือใบสมัครงาน applications form ครับ from ตัวนี้นะครับจะแปลว่ามาจากนะครับแต่ถ้า from ตัวนี้คือแบบฟอร์มอันนี้ต้องระวังการสะกดให้ดีนะครับ you experience to date นะครับ experience คือประสบการณ์ที่มัน to date up ทันสมัยมานะครับ etc และอื่นๆ and then in the second part ในส่วนที่2 you go for คุณไปเพื่อ a group interview การสัมภาษณ์เป็นกลุ่มนะครับ group interview สมัยกลุ่ม yes I understand จะได้บอกว่า your first degree คือปริญญานะครับ was in economics คำนี้คือเศรษฐศาสตร์ครับต่อไป yes but I also did politics as a major strand นะครับแต่เขาก็ did ตัวนี้คือศึกษา politics คือรัฐศาสตร์เป็นในวิชาเอก major strand ด้วยนะครับ and you graduated คือสำเร็จการศึกษา in 1989 นะครับปี1989ต้องอ่าน 1989 and I see you have been doing และเจอคุณทำหรือsome teaching อาจจะทำการสอนด้วยนะครับ yes I work as a volunteer teacher เขาบอกเขาทำงานในฐานะของ volunteer teacher คือครูอาสาสมัครใน West Africa แอฟริกาตะวันตก I was there was ก็เป็นอยู่คือฉันอยู่ที่นั่น for almost เกือบเป็นเวลา 3 years 3 ปีแล้ว in total ทั้งหมดแล้วจาก from 1990 ไป 1992 how interesting น่าสนใจนะครับ how คือน่าสนใจมากนะแต่ยังไงเนี่ย what organizations was that with what organization บริษัทองค์กรอะไรที่คุณเนี่ย was เป็นอยู่คือเป็นอยู่ด้วยกับนะครับ it is not one of the major one มันไม่เป็นหนึ่งในบริษัทที่สำคัญอะไรมากมายนะครับ major one it called Teach South อันนี้ตัวใหญ่เนาะเรียกว่าเป็นชื่อ Teach South นะครับจะแปลว่าสอนใต้สอนภาคใต้กันแล้วแต่เขาบอก oh alright นะครับ oh right I have heard heard ได้ยินเนาะ hear heard นะครับ hear heard H E A R D นะครับ H E A R D ครับ hear heard เขาได้ยินเนาะ of it operates ดำเนินการ in several African countries several คือหลากหลายนะครับในหลายของประเทศทางแอฟริกา Doesn't it ใช่ไหม and what kind of school was it what kind of ชนิดของโรงเรียนหรือหน่วยงานศึกษาเป็นอย่างไร a rural cooperative นะครับ rural ก็คือชนบทนะครับ cooperative คือร่วมมือพัฒนาชนบท oh rural cooperative how interesting ช่างน่าสนใจเหลือเกิน and what did you teach คุณสอนอะไรล่ะ a variety of things variety คือหลากหลาย thing คือสิ่งนะครับ in different years ในปีที่ผ่านมา which from 1 to 3 จากระดับ1ถึง3 mainly geography วิชาเอกคือภูมิศาสตร์ geography and some English with form 5 และสอนภาษาอังกฤษด้วยนะครับในบางคลาสของระดับ5 then ถัดจากนั้น in my final years นะครับในปีสุดท้าย I took on some agriculture science นะครับฉันก็ลงนะครับI took
some ไอ้คำว่า agricultural science คำนี้อ่าน science นะครับแปลว่าศาสตร์ด้านการเกษตร with top year น่าจะแปลว่าปีสุดท้าย that's form 6นะครับในปีสุดท้ายเขาก็ทุกใน agricultural science ด้วยนะครับ right quite a variety thenค่อนข้างที่จะมากนะครับ I also ran the school farm ran ตัวนี้แปลว่าดำเนินธุรกิจด้านschool farm นะครับก็คือเป็นอาจจะเป็นฟาร์มโรงเรียนที่มีสอนการเกษตรด้วย how interesting น่าสนใจเหลือเกินตอนนี้ลองมาฟังดูนะครับลองมาฟังดูพร้อมกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ Hello Jonathan Briggs isn't it Yes that's right Do come in and sit down Thanks Right Well Jonathan as we explained in your letter In this part of the interview, we like to talk through your application form, your experience to date, etc. And then in the second part, you go for a group interview. Group interview, yes, I understand. So, your first degree was in economics? Yes, but I also did politics as a major strand. And you graduated in 1989. And I see you've been doing some teaching. Yes, I worked as a volunteer teacher in West Africa. I was there for almost 3 years in total, from 1990 to 1992. How interesting. What organisation was that with? It's not one of the major ones. It's called Teach South. Oh, right. Yes, I have heard of it. It operates in several African countries, doesn't it? And what kind of school was it? A rural cooperative. Oh, a rural cooperative. How interesting. And what did you teach? A variety of things in different years. I did with forms 1 to 3, mainly geography, and some English with form 5. Then in my final year, I took on some agricultural science with the top year. That's form 6. Right. Quite a variety then. I also ran the school farm. How interesting. เอาล่ะนะครับเดี๋ยวจะมีพาร์ทที่2ต่อให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม